Matai ni ka au via tukuna vei kemuni, na Fiji National Provident Fund qo e dua na vaga na baqe se na, io, na vanua e maroroi tu kina na nomuni lavo ni vakacegu. Na kena vosa vavalagi na superannuation fund. Na superannuation fund qo na ilavo qai dau soli vei keda ni da sa vakacegu mai na cakacaka. Ni oti e 20 se 30 na yabaki noda cakacaka. E dau soli vei keda na ilavo qo. E dua na kena vukivuki ratou cakava tu na FNPF i liu. Sa i koya, kevaka o vinakata me vukei iko na FNPF, e rawa ni o taura e dua na ikatini ni nomu ilavo se dua beka na pasede ni nomu ilavo vaya, me rawa ni dau vukei iko ena nomu curucuru ni vuli, saumi curucuru ni vuli, se saumi kanioga. Ia, nodratou mai taura na mataivalu, na matanitu, ratou sa sogota ya. Bau dua vei kemuni e taroga se cava na vuna e vaka kina? Dua vei kemuni na vakarorogo tiko mai ka rai toka mai qo e mataqu ena gauna sara ga qo, e kila na vuna a sogo kina na ilavo ya? Kevaka e sega, au na kena vakalekaleka vei kemuni qo. Na National Provident Fund se na nomuni lavo ko ni musuka tiko na lewe i Viti raraba ni cakacaka tiko, na ilavo qo e sa vagataka tiko na matanitu nei Bainimarama me bula tiko kina. Na kena ivakamacala lekaleka duadua au rawa ni vakamacalataka vei kemuni. E sega tale ni dua na kena inaki ni nona musuka o Bainimarama mo ni vakayagataka na nomuni lavo. Baleta o koya vata kei na nona matanitu ratou a vuaviritaki qarase, e ratou vinakata me ratou vakayagataka. Vei kemuni na tu na taudaku kei Viti, ni kila na kena isau e dua na cauravou se gone yalewa lesu mai university me mai cakacaka. Ni kila dua vanua e tekivu kina na kedra isau. Na gauna oqo, o ira na lesu mai university sa sega tu na nodra cakacaka. Sa sega ni dua na cakacaka e vakarautaka rawa na matanitu baleti ira. Io, kila na vanua ra rai cakacaka kina, ena mataivalu ga. Na vanua sara ga oqo au vinakata meu tukuna kina, matai ni tukutuku au vinakata meu vakaraitaka vei kemuni. O Bainimarama, na vu ni nona tara tiko na nomuni matanitu se na nona vu ni kaukauwa, sa i koya ga na mataivalu. Ke dua vei kemuni e via tovolea me coqai koya, na mataivalu vata ga oya ena kauti koya ena keba ka laki vakararawataki koya. Me vaka ga a caka tu mai Burma, nodra vesuka tu nodra vanua me 50 na yabaki. Ka tale ga ena rawa ni yaco vei kemuni kevaka o ni na sega ni raica tiko mai na vanua o vosa tu yani kina. Dua tale na itukutuku lako tu yani qo vei kemuni, lako tu sara tu yani Canberra. Ke ni na taroga mada, cava kena yaga veisuli me mai tukuna vei keda na ka qo, cava mada e betena vei koya ni sa bula vinaka tu mai Australia. Ia sa cavuta oti vei kemuni. Qo na noqu nanumi kemuni. Na noqu lomana na noqu vanua, noqu lomani kemuni ni sa dredre vei kemuni na bula. Noqu lomani kemuni ni sa toso cake na isau ni yaya, so vei kemuni sa vuli vinaka tu na luvena, qai sega ni dua na vanua me lai cakacaka kina. Vinakati me oti mai na nona vuli na luvemuni, ka ni sauma tu mai na nona icurucuru mai na primary school me lai yacova na nona lai vuli e FIT se university, ni cava kece na lakolako vakavuli, me tiko e dua na cakacaka se dua na vanua me yaga kina na vuli ya. Sega ni yaga wale ga kina na vuli ya vua na gone, me yaga tale ga na veituberi vei kemuni na tama kei na tina. Sega ni tukutuku vinaka toka me da vakasamataka? Se dua sa bau tukuna vei kemuni na bibi ni ka oya mai vei iratou na veiliutaki tiko qo? Au vakabauta ni sega. Baleta na ka kece oqo e sega ni dodonu mo ni tukuna, mo ni kila. Sega ni vinakata na matanitu mo ni kila na dredre ni bula sa yaco tiko vei Viti na gauna oqo. Sa vinaka. FNPF. Sa qai sogo na FNPF. E levu era tukuna, qori baleta ga ni nodratou cakava tu na matanitu nei Qarase na so na vanua na vaka mai Natadola e veisoti. Ena dredre sara kevaka mo lako lai cavuta sara tu vakavuli, se mo cavuta vakaivola meu vakamatatataka vei kemuni vaka oya. Ena dredre vei kemuni nomuni ciqoma. Au na tovolea me vaka ga daru veitalanoa tiko, se me da veitalanoa tiko. Ni dabe toka mai qori, au talanoa tiko yani qo vei kemuni ena noqu loma ni sitting room qo i Canberra. Na veika kece e cakava o Bainimarama e cala. Cala vakalawa. Na gauna ratou vuaviritaka kina na matanitu, nei Qarase, o ratou qai tukuna ni tiko eso na ka e dodonu kina me ratou vuaviritaka na matanitu. Na matanitu nei Qarase a qai kauti Bainimarama i vale ni veilewai ka laki veilewaitaki koya ena vuku ni cala ni ka a cakava. Cava qai tukuna na mataveilewai? Ni kila na ka tukuna? Ratou le tolu na dau ni lewa, turaga ni lewa, ratou lako yani Australia me ratou laki rogoca na kisi oya. Ni kila na cava ratou tukuna? Ia, tautauvata taucoko na ka ratou tukuna. Eratou tukuna ni cala o Bainimarama. Ena gauna tukuna kina se ratou vakatauca kina na nodratou lewa na turaga ni lewa ni sa cala o Bainimarama, na imatai ni ka a cakava o Bainimarama, basuka na yavu ni vakavulewa. Baleta na yavu ni vakavulewa ya e tiko kina na lawa ka rawa ni biuti koya i valeniveivesu, se rawa sara ga ni vakamatei koya. Na itotogi ni cala a cakava o Bainimarama, na totogi kuna. Treason na yacana vavalagi. Ni dua na tamata e vuaviritaka e dua na matanitu digitaki mai vei ira na lewe ni vanua, na cala e oka kina na tamata oqo, e yacana vavalagi na treason. Io, na cala ya a cala kina o Bainimarama. Koya a vuaviritaka na nomuni matanitu na lewe ni vanua. Kemuni rogoca tu na ka ya, ni kila na ka au vakamacalataka tu yani oqo na kena bibi. Baleta na noda ivola ni lawa e volai tiko kina ke dua na tamata e oka ena cala ya, e dodonu me totogi mate. Kemuni nanuma tiko baleti George Speight, a oka tale ga o koya ena ka oya. A qai tukuni me kuna. Na totogi a tau mai na vale ni veilewai me kuna o George Speight. A qai takoso na turaga na peresitedi ka tukuna me totogi mate i valeniveivesu. Me vakalutumi sobu mai na kaukauwa ni totogi a tau vei George Speight. Sa qai mani totogi mate kina i valeniveivesu, se life imprisonment. Ka drotaka rawa kina o George Speight na wekaqu tale ga mai Naloto, na cala oya, na nona totogi me kuna. Io, na totogi vata tale ga oya ena oka kina o Bainimarama. Kau vinakata mo ni vakasamataka vakabibi sara na bibi ni cala a cala kina o Bainimarama mai na gauna a vuaviritaka kina na matanitu oqo. Ni se bera ni dua na ka e caka, se bera ni dua na tamata e via vosa, se bera ni dua na ka e via vakamacalataki, se bera ni dua na itukutuku e yaco yani vei kemuni se vei au, matai ni ka mo ni kila ni a cala o Bainimarama ena cala levu duadua ena noda ivola ni lawa, sa i koya na treason. Ka kena itotogi me mate. Kuna. Ena matai ni cala. Kena ibalebale, na itukutuku mo ni na vakataroga oqo, kemuni na wekaqu ni tiko mai na koro, kemuni na veidelaniyavu cecere, vakaturaga. Kevaka sa na oti na ka kece oqo, ena rawa ni veilewai o Bainimarama? Se cava beka na vuna a cakava kina na ka oqo o Bainimarama ni sa kila tu ni cala? E so na taro mo ni taroga. Baleta sa rui cala levu. Sega ni rui dua na tamata ni bula vinaka tu na nona qavokavoka, na nona vakasama, lako ga ni cakava dua na cala levu vaya. Baleta ni sa kila tu na bibi ni kena itotogi. Kevaka e dua na tamata e via cakava e dua na cala levu vaya, ka vakayagataka na noda mataivalu se o ira na noda cauravou me ra tokoni koya, sa daru ni raica tiko vakamalua ni dua na itukutuku e sa lako vei ira me tukuni vei ira. Dua na tamata e cala, se so na ka oqo e veve, se so na ka e dodonu me vakadonutaki. Ni tokoni au me rawa ni vuaviritaka na matanitu oqo, ni raica tiko so na kena irairai vaya. Ia kena irairai vaya. Baleta 2003, e a yaco e dua na bose mai na keba ni mataivalu mai Nabua. Ena loma ni bose oqo, e a sa tukuna kina o Bainimarama vei ira na nona turanivalu levu taucoko. Tiko kina na minisita ni transport kei na veivakatorocaketaki. Tiko kina o Kanala Tuatoko, tiko kina o Leweni, era tiko kina e vica na turanivalu lelevu sara ni mataivalu ni vanua, vaka kina mataivalu ni wai. Mai na bose oqo ena 2003, e sa tukuna kina o Bainimarama vei iratou na nona turanivalu ni na vakarau vuaviritaka na matanitu. Tu oqo vei au na kena ivakadinadina vakaivola. E vola e dua na ivola o Kanala Tuatoko ni oti na bose ya,